añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman, di djaluna pa djabierne. Awe nos ta ei atrobe pa trese bo informashonnan di deporte ku nos a kompilá pa bosnan tur. Un felis, felis atardi pa tur hende. Un felis atardi manera semper pa e portugues. E portugues manda kachete awe. Tambe pa Erika Mercera. Tambe pa tur nos oyentesnan ku ta sigui nos atraves di Bos di Boneiru 94.7 via nos pantayanan di televishon via Facebook, YouTube. Telbo kanal 74, Saifi kanal 6 no? Saifi ta kanal 6 no? Si, kanal 6 di Saifi i tambe riba www.vosdiboneiru.com tambe bo por sigui nos i atraves tambe di e frekuensia 94.7 FM stereo Bos di Boneiru. Shona, nos a lanta un tiki tristo awe, pasobra espektativanan tabata ta grandi, grandi ayera pa nos a mira nos selekshon hunga dilanti su públiko a un wega internashonal i nos a verwagt ku nan lo a bai sali dje porta grandi, pero esei no tabata ta e resultado manera nos tur a spera. I awe por ta tin hopi hende ku ke habri, ku ke habri nan kurason, trese nan pensamentu dilanti rondó di nos selekshon. Sigur sigur awe nos liñanan ta abrí fo'i trempan, ke mensun ku ke yama pa papia pero sin ofendé e selekshon, sin ofendé entrenadornan. Ke men gewoon bin ophetivo dilanti kon bo mira nos selekshon a move ayera, kiko bo ta kere ku mester den nos selekshon, ki stap nos tin ku si tuma awor aki pa nos por sigui den un kompetensianan di e nivel aki den futuro. Pasobra mirando ku Nation League na kabamento di aña mes ta kuminsá e otro ronda, pasobra awor ke e ronda di fase di grupo a kaba, Anto e otro ronde lo bai kuminsá di fase di grupo ta den kabament di aña nei segun nos informashonnan ku nos tin. Nos tin Max Sumter, esnan dia ta mas dushi ku suku na liña. Max, un felis tardi pa bo. La nos skucha bo opinion. Bon bon tardi Renny. Un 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 pregunta so mi tin pa mi puntra bo ta kiko kiko e gobierno djaki a priminti e muchanan? Esei so mi ke sa. Kon kon e pregunta ta? Kiko e gobierno djaki a priminti ku nan gana un ku nan ku nan pasa kiko nan ta haña? Esaki ta e pregunta. Esei so mi ke sa, Berto. Mi, mi ta kere no, un, lo, lo, nada lo wòrdu primintí pa, pa hisa e muchanan un tiki mas alá erga. So, e muchanan no ta, no ta amateur no sa, wak hombre? Ya. No ta, no, no ta prof. Anto no, no mester algu si pa hisa no. Korekto. Awel, p'esei mi ke sa ta kiko nan a bisa nan ku pasa, kiko nan ta duna nan. Bon. Pa komprendé? Awel, bon anto. Ok, no. Kiko gobièrnu a primintí òf a bisa, a ofresé na nos hungadornan? Nos ta kere ku nan no a ofresé nos hungadornan nada, nada, manera nos ta mira ta sosodé ku otro selekshonnan aya afó hopi bia. Den e tipo di nivelnan aki, ora ku e ekiponan ta yòn, nobo, den sierto kompetensianan, bo ta haña ku e gobièrnu, nos tene na liña? Si, nos ta haña ku e gobièrnu di e pais hopi bia ta sali ofresé e hungadornan pa motivá nan pa nan tuma e tipo di enkuentronan asina ki hopi na serio pa logra pasobra si un ora bo yega asina leu bo por logra i alsa nomber di bo pais tambe. Laat nos ban scucha oyente cu nos tin na liña aki. Oyente bo ta den aire. Ja, bon tardi. Rene, bon tardi, Fanichi. Si, Fanichi, ban. Ah, mi kier a bai un bai un par di punto di e wega di ayera, no? Kosnan ku nunka mi bida mi ta atendé ku futbòl basta aña kaba pero nunka mi bida mi wak me ku loke ku a pasa ayera mi sa ta ken su idea e kosnan ei tabata pero ta kosnan ku ora ku bo ekipo ta patras han anto e otro ku pasa bo ta dilanti Komponé mi? Anto nos ta hungando kontra dies hòmber. Yeah. Ah, komandé, nos kiko ta bai pasa ta ku bo tin ku saka un defensa pasobra ku ora bo saka un defensa nan tur ta bai dilanti. Ke men nan tur tur esnan ku por tabata hunga dulanti nan tabata dos dilanti òf forma bira tres asina ta ora pa un mas bin patras pasobra anos ta dilanti ku un hòmber di mas. Awor kiko ta pasa? Mi ta mira un kambio ta bin ku nan ta saka Hoeve hinka Afton. Anto ta gol nos mester, anto ku ta dos hòmber ku hasi kos. Pasobra tur e otronan ora, tur e otronan no, tur e oranan mi no a mira un hende hinka un bala den un pase den buraku drechi ku bo por hinka un gol, solamente ta Hoeve a hink'é pa papa papa kiko mi no sa keme, pero el a mester a banda. Pero. E, bo tin un idea ta dikon e kambio ei a bin asina? Mi tin, mi tin un pensamentu mas o menos dikon. Por ta hopi hende ta komende mi ta bai tresele dilanti kiko ami a observa, anto kon, kiko mi opinion ta riba e parti. Bon? Ok. Pero mi tin Dennis tambe na liña. Nos tin Dennis, si, Dennis. Nos tin otro yamada, nos ta skucha otro yamada. Yamada bo ta den aire. Bon tardi. Si. Dennis, dal bai. Dennis, bo sa kita pasa mi no sa ku por ta tin bia resultadonan positivo mi no sa por ta. Ban bisa bo falta un punto, bon ya, ya eigenlijk si bo a empatá ku Sint Maarten bo ta fal bo ta dis empatá pa klasifiká. Por ta e resultado di dor ku kos ta bayendo bon el a el a hasi un hungadornan self esteem ha mucho ha alto anto ku p'esei e kosnan por a bai robes asina ki bo ta kier. Bon ya anke ku na si na e resultado kontra Sint Maarten si mi ta mira riba internet ta seis uno ta ta. Sí, korekto, seis uno. Sí, mi ta haña hopi sí eigenlijk. So Sint Maarten semper tabata bou di nos, pero mi no sa ku e hecho ku e kos ta bayendo bon anto e hungadónan bo sa kiko mi falta un punto mi ta kere mi por a ay si Sint Maarten no mester por kohe un punto bo ta kere e konfiansa di mas prome ke dos partidonan aki por a hunga un ròl mirando bo sa kiko e parti ya ya e teamnan aki nos a nos a nos a gana nan aya aki men Mi sa ki bo ta pensa. Bon, mi ta trese mi opinion dilanti. Ok, bon. Um, bon, nos ta kue henter e pakete hunto, nos ta bai anto rato ku e yamadanan, nos ta ban papia un rato riba e parti di e kiko nos a observa i mi trese mi opinion dilanti. Mm, tin hopi faktor a hunga ròl rondó di nos selekshon. Um, sigur. Den e promé kuater weganan ku nan a hunga, ku ta aña pasá for di yüni, nos tin ku bisa ku Boneiru a sali bon for di e kuater weganan invikto, dies punto pará kómodamente riba e tabla di posishon. Esei ta na yüni aña pasá. Despues di einan, mi ta kere ku e resultadonan ei, e konfiansa den nos selekshon tabata hopi altu. Pero banda di e konfiansa ta hopi altu, nos a manera, mi ta laga mi pone, nos a entregá. Ai, nos a gana nan, ta un punto nos falta ku nos por klasifiká. Nos tin ku bai buska e un punto ei pa klasifiká. I pero kiko a sosodé despues di e periodo di luna di yüni ku Boneiru tabata tin dies punto komodamente riba e tabla di posishon invikto? Nos ta tin un campeonato cu tabata drei, hungadornan ta den running, seleccion no a sigui train mas, nan a keda asina bay, campeonato a bin caba na luna di october, a yama un grupo di hungadornan pa bay train cu seleccion pa bay hunga na ABCS na Corsou, nan a bay Corsou tambe, e resultadonan na Corsou tambe no tabata tan na fabor di Boneiru, pero nan a keda move, pero te cu na november ey, despues cu nan a bin bek Boneiru, E selekshon no a sigui train. Nos a drenta den fin aña mundial, fin di aña ku dianan di fiesta. Tur hende a bai den nan lifestyle di tur dia normal. Kon nan ta kosa en espera pa warda ein bòltu pa a kuminsá train bèk i bo kampionato ta pará. E men bo no ta den running. I pa mi djis stap over bai di wega djayera dos weganan Sint Maarten na Sint kontra Sint Maarten i tambe kontra Turks and Caicos bo ta mira un hungador manera Montero Guillermo Montero e hungador aki bo ta mira personanan ku ta siguiele. Bo ta sa ku e hungadó aki nunka a para ketu komo hungador individual. Semper el a keda traha riba su perform di komo hungador individual i tambe por ta ku su ekipo tambe. Guillermo Montero ta un hungador, e tin bintiseis aña. Mi ta tin di privilegio di hunga ku e mucha hòmber ki ora ke ta ta yòn, diesinku, dieskuater aña hungando den Vitesse. E temporada mi tambe ta hunga den Vitesse. Ta un hungadó no ku Kasi tur dia bo ta mira hòmber ki ta train su tiru libernan, e su movishonnan, despues el a bira grandi, te tabata goalgetter, òf e ta esun ku tabata hinka gol pa Vitesse aki na Boneiru, despues el a bai sigui su estudio afó, el a sigui praktiká i afó na, el a bai hunga futbòl, el a firma ku ekiponan profeshonal den e divishonnan ai afónan. I riba Facebook konstantemente bo ta mira e hungador aki kedando train, train, train. Serka nos selekshon, mayoria di nos hungadornan lokal, bo no ta mira esei ta sosodé den nan oranan liber an ku nan ta train riba nan mes pa bou op, sigur e parti físika, kondishon i e parti mental pa bo pa bo ta den forma ora bo ta hunga pa bo selekshon òf pa bo ekipo mes tambe. Esei ta hopi hopi importante. Tèknik di futbòl. Te kaminda kuminsá bo no ta pèrdé. E manera ku bo ta dominá un bala, e manera ku bo ta traha ku un bala, esei te dia bo tin ochenta aña, te dia bo muri, bo ta keda kuné. Te esei bo por, te esei bo por. Pero bo kondishon físika sí ta bai atras, bo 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 speed sí ta bai atras. O si bo no ta traha riba dje pa oument'é, ora bo yega na e momentonan aki bo no por perform manera mester ta. Bo por duna tur locual cu bo por a duna kisas dies luna pasa of un par di tempo pasa y mirando te hasta cu bo no tin un campeonato ta drei n'e momentonan aki. Nos hungadornan tur tabata para hopi ketu, anto bo ta por a mira esei tambe riba tereno e parti di velocidad a laga Boneiru na kaya. I tambe den e dos weganan ku tabata tin, sigur esun di djasabra ei ku esun di ayera, mi a ripará ayera sigur den e promé parti, nos a keda ku e mesun strategia. Di bala ta pasa over di medio campo buscando e delanteronan, anto niun dje balanan ei no ta yega nan destino pa bira peligroso. Sea ta bala perdi nan ta ta bira, anto esei ta duna espacio cu e ekipo contrali ta por a harma y crece bek riba bo. Den e di dos tempo ayera, den e parti final, binti minuut parti final, bo a mira Boneiru toca e bala, busca di tur e angulonan wak cu nan por a yega na empata e wega. Pero na jammer cu no a nan no a yega na e e gol pa empata y tambe pa gana pasobra ayera Boneiru mester a gana a lo menos pa e por a clasifica mirando cu un Sint Maarten cu un victoria lo a yega diesun punto y por a haci cos ferfelu pa Boneiru y Esei a pone ku Boneiru ke pèrdè ke el a pèrdè ayera a pone ku Sint Maarten e banda ke a gana i Sint Maarten a krusa pa e Liga B di Nation League. Aworati Fanechi a bisa el a papia over di si e wega e parti di e kambionan. Oke, mi ta sigur ku ta tin den parti kuerpo tékniko di e selekshon di Boneiru nan lo tabata ta vòlg e wega tambe. Di Sint Maarten kontra US Virgin Island ku ta tumando lugá e momento ei pareu, anto mi tin ku bisa na kasi kasi final di e wega ku di Sint Maarten òf di tur e dos weganan, Sint Maarten tabata ta empatá ku US Virgin Island. Ke men si Sint Maarten lo a empatá ku US Virgin Island esei lo a nifiká ku Boneiru maske kuantu ku el a pèrdè kontra Turks and Caicos, Boneiru lo a keda na promé lugar den su pool, den su grupo, i esei a pone ku lo el a klasifiká. E wega tabata ta unu unu, Sint Maarten kontra US Virgin Island ta kasi den e final dje wega. Anto mi ta kere basá riba esei e e kuerpo tékniko òf ku nan ta vòlg e wega, anto nan a bin ku sierto kambionan pa keda mantené nan nan defensa tòg. Stabil y hincando un Arton y sperando cu a lo menos cu Arton por a hinca e gol. Arton bo por a mira ke tabata un tiki lesiona pero el a duna cu al mi curpa por poco el a yega e prome bala ke el a mishi cune por poco a resulta den gol. Kermen nan lo foca eynan a ban hunga cu tempo y ban hunga cu ey ban wak ken cu nos por haci na e momentonan ey. Anto mi ta kere esey nan lo a haci tambe si ami mire fo'i mi punto di bista. Ku mi tambe tabata vòlg e wega di Sint Maarten kontra US Virgin Island i Boneiru pèrdí dos pa un, anto aya banda e wega tabata empatá te den kasi final di e wega. Ta den final Sint Maarten a hinka e gol hasi e wega dos unu, k'esei lo a nifiká tambe paga tur lus. Segun mi nan a duna seis minüt adishonal na e parti final di e nobenta minüt i ya einana bo por bisa praktikamente tur lus tabata pagá pa Boneiru. Si, pasobra Boneiru mester a hinka dos gol e ora ei pa nan por a gana e e wega i klasifiká. Esei tabata e loke ku ami por trese dilanti. Nos por trese hopi otro kos mas. Mi tin ku bisa e selekshon aki sigur a duna bataya. Esei no ta bèrdat, esei ta bèrdat. Nan a duna bataya, ta futbòl e ta, e bala ta rondó. A haña oportunidatnan pa klave pa hinka gol. Nan no a probechá di nan. E tim kontrali sí a probechá riba sierto pifionan den defensa ku a resultá na na e golnan di viktoria pa Turks en Caicos. Anto esei ta nifiká awor aki nos tin ku ban pensa kon nos ta ban sigui sí. Pasobra nos ta tin un kuerpo tékniko hóben, tobon pa promé bia manehando un selekshon, usando su. Su su experencia cortico ke tin cu seleccion. Bo tin hungadornan cu edad tambe subi awor aki cu bo tin cu bay manera un Robert Frans no ta e defensa central tambe mester ban cuminsa crea un otro un defensa tambe of un linea defensivo mas fuerte tambe sigur pa Boneiru y tambe Den nos partinan kon nos ta ban hinka nos selekshon den otro. Mi tende gritonan bini di si buska hungadornan ku ta hunga na na Europa pa bin. Bo sa kima gosa e nòmber ku ta bisa Boneiru pa historia. En bèrdat si bo puntra ami mi ta bisa bo e historia mi tin gana pa e wòrdu marká ku nos hungadornan di bala ku ta hunga na Boneiru. Pero nos mester ta konsiente si. Si bo ke marka historia Boneiru pa historia. Anto nos tin ku kuminsá bira un tiki mas profeshonal, individual riba nos mes, kada hungadó riba nan nan mes. Pasobra profeshonalismo no ta mará na ku nan ta paga bo hopi sèn pa bo hunga bala. Profeshonalismo profeshonalismo ta mará na kon bo mes ta prepará bo mes pa tipo di enkuentronan asina ke sin mira e sèn. E sèn ta bin despues. Sabiendo ku bo tin ku hunga sierto weganan Di e tal nivel aki, e ta nifiká ku bo mester tin un plan individual pa bo mes, un dominio propio pa bo mes pa lokual ku bo ta hasi. Esei ta nifiká apesar ku bo ta traha, krea oranan liber ku bo ta usa pa bo build up, bo perform bo mes. Loke e selekshon di Boneiru tabata falta? Resistensia. Esei nan no tabata tin. Nan ta tin resistensia i tambe kiko? Nan ta tin ku hasi pa mantené nan mes dilanti den e weganan aki. Por ehèmpel kontra Sint Maarten, bo sa ku ta un empate bo mester. Boneiru ta sali kontra un Sint Maarten komo si fuera ku Sint Maarten ta fásil pa nan gana, nan ta un e wega fásil. Pero bo tin ku konservá, bo tin ku konservá e un punto ei, pasobra e un punto ei ta hiba bo na klasifikashon. Despues, esei no a bai manera laga mi pone, tin un dicho ku ta bisa na hulandes, Beter een vogel in de hand dan tien in de lucht. Bo ta tin e vogel ei den bo man djasabra pa un empate. Bo ta tin e vogel ei, pero bo a bai buska mas vogel ke resultado ku bo a pèrdè e un vogel ei ku bo ta tin. Nos a kuminsá ayer atrobe. Nos a haña e un vogel bek den nos man. Na un minuut i binti kuater sekonde Guillermo Montero ta skore e gol, e gol ku mester a klasifiká Boneiru pa e e Liga B. E e gol a bin kai, nos ta tin e vogel den nos man. Kon nos ta ban konservá e vogel ei den nos man? Esei nos a bur mira e wega manera ta desaroyá, nos a bai pa bai buska mas vogel. Anto e vogel no a bin, anto loke nos a haña, nos a haña e kontragolpenan òf e golnan ku a bin despues ku a hinka nos den un huki ku nos no por a sali afó mas. Pero esaki ta bira un lès pa nos, e ta bira un lès pa e coachnan tambe, anto pa nos ban pa futuro ta mihó pasobra Ta bai tin mas weganan di Nation League den otro rondanan ku ta bai kuminsá kaminda tin ku bai krea poolnan nobo atrobe ku Boneiru tin ku bai kai den e poolnan ei atrobe. Bia aki nos spera kon e ta le bai ku kua selekshon nos lo kai den pool, esei ta futuro lo bisa. Importante ta ta den e e rondo di Nation League aki Boneiru tabata ta un di e paisnan ku ta forma un grupo di kuater selekshon. Tur e otro gruponan tabata ta di tres selekshon. Ke men nos hunga seis wega en total den nos grupo. Den otro grupo di tres nan ta dos wega, kuater wega bo ta hunga. Anto, ya, kisas lo tabata ta otro. Esei ami por trese dilanti awor aki. Algu mas ku mi ke para ketu na dje, nan a pidi mi pa mi papia over di dje tambe. Henter e setup den stadion, kiko nos por trese dilanti riba e parti aki, ta e parti di. A propagandá ku hendenan ku ora bo drenta bo tin bai sinta wak e wega. Wèl nos tin ku bisa, ami tambe eksperensiá ayera sintá den e tribuna prinsipal, nos ta sintá einanan, bo tin e stèp mas abou, nos ta sintá na e stèp mas abou i henter e wega, nobenta minüt di e wega, Hende keda kana pasa bo dilanti, bai sùit, bin nort, kemen bo no por mira e wega manera bo ta deseá di mir'é. Anto esaki ta algu ku e parti di FFB, organisadornan, sigur tin ku bai tene kuenta kuné kon pa bai apdatá e parti ai, pasobra ta keda hopi, hopi lastig ku bo ta sinta ainana, anto kada ratu hende ta keda pasa bo dilanti, bai, otro ta keda para papia nan. Bo no por mira e wega, anto bo no por lanta fecha i nana wak e wega tampoco, bo ta stroba hendenan ku ta sinta bo tras tambe pa wak e wega. Ke men mester krea un manera sea ta patras di e tribunanan e flujacion di hende ta keda move bai bar bin bek of ta kaminda nan tin ku bai baño, tualet, whatever, bai kumpra koi kome ku tur eseinan ku nan por keda move, evita di pasa dilanti di e fanatikonan ku si ta sinta pa wak e wega. E propaganda tabata ta pa tur hende sinta, kumpra bo karchi, bai drenta paden, bai puso un kaminda bo sinta, wak e wega. Pero si bo a bin pa keda kana bai kumpra koi bebe, koi kome, mihó bo keda para na bar e ora, òf no, Feliciano? Bo komprende? Esei tabata ta e parti hopi ferfelu pa hopi hende ku si a bai sinta pa nan wak e wega, anto mirando kon e situashon tabata ta, e tabata ta bira inkomodo pa bo por a Disfrutá di e wega di Boneiru. Mi tin ku bisa ku Feliciano ta tin par di beyesa masha bunita mes ta kana pasa nos dilanti pero si pero ami bai wak mi bai pa mi wak beyesa di yera mi bai pa mi wak fuegi bala bo a komprende? No mi ta mi ta amo para ke mi ta biba ku nos selekshon den stadion mi a grita te habri mi stem fe otro para ke pero asina nos mester ta mi a gosa e fanatikonan kon nan a anima nos selekshon te na final. Un gritu hola den stadion, Ole! Hola! Para ketu, amo completo, formando un ambiente completo den stadion, sigur sigur esaki tabata hopi bon. Jammer cu ta bay den historia. Si, si, importante ta cu, ya, awor ki jammer ta bay den historia cu Thurson Caico A gana Boneiru den un stadion renobá kompletamente nobo. A gana e selekshon di Boneiru eidena. Pero den historia tambe bai ku Guillermo Montero ta skor e gol sigur internashonal pa nos selekshon ofisial. E ta bai den historia komo esun ku a skor e promé gol den stadion Antonio Trinidad den un wega internashonal bálido. Nos liñanan, nos ta abri nos liñanan pasobra hopi hende lo ke papia. M'a keda pa mi bai trese un par di hendenan ku konosé futbòl den nos programa pa nos analisá henter e trayekto di nos selekshon e aña ku a pasa i tambe pa wak kiko por hasi pa futuro. M'a tene nan bisa kuenta di yòi pa yòi bin yuda nos selekshon, buska un adornan afó. Nos tin bai papia ku esaki den futuro. Nos tin yamada na liña, yamada bo ta den aire. Ya, bon tardi. Bon tardi. Bonita trobe. Ma tene Renny ta bisa awor ei ku e wega kontra Sint Maarten ta un wega ku nos mester a hunga riba un empate. Esei ta bèrdat. Pero ayera, ora ku nos tabata pèrdí. Ah, un as niun hungadó. Awor ta bisa e hungadónan hasi tur nan esfuerso ku kos, pero no tabata tin motivashon. Pasobra si tin motivashon pa pèrdè kontra Sint Maarten ku bo ta tin derecho di pèrdè. Bo ta na kas. E promé wega na Boneiru anto na Rincon den Stadion Antonio Trinidad, bo tin ku gana pa bo kualifiká. Si ta yega un momento ku bo tin ku hunga ku kuater spits, bo ta hinka kuater spits, pero bo no ta keda hunga ku kuater defensa anto e gainan tin un hende so dilanti. A comprende ki mi kimen? P'esei ta e kos ku ami ta comprende e kos ei ku no por tuma luga pasobra ku bo no por bai pensa pasobra Sint Maarten ta empatá ku Virgin Island anto bo ta keda hunga ku e mesun te kuater defensa pasobra bo tin un zòrg pa bo gana anto loke ku Sint Maarten hasi ta su kuenta. E e loke ku m'a mira den selekshon e dos halanan, nan a manda tantu Jervin Coffie i tambe di otro un banda esun ku tabata hunga Santiago ka drenta e wega, nan a drenta pa bira te hasta e sinku liña ofensivonan i bai i bin bek i nan a nan a Sí, e punto ora nan nos, hasié. sí, nos a ataká ku sinku hende. Sí. Sí, esei ta bèrdat. Esei a tuma lugar. E ta p'esei mi ta Pero. bisa bo, nan a hinka den un forma, usando e hungadornan ku tin speed ei pa forma nan liña di defensa tòg pa mantené stabil i kreando e oportunidatnan. I nan a krea e oportunidatnan. Sí, pero bo por konta nan riba un man. Ya. Esei ami ta duna e muchanan. Wak, e kos ku mi a gosa mas tantu ku bo ora bo pèrdè, no? Ta ta doló. Sí. Pa como di, pasobra te awe ainda mi no por realisa cu nos por perde contra Turks en Caicos, met alle respet. So si nos bati nan na nan cas un pa cuater, na Boneiru bon tin derecho di perde. Ya, awor nan tambe tin e meun derecho di bin gana bo guinan tambe, toch? Sí, pero na e team, bo ta mira cu e team ta un dos hungador tin, un numero nuebe ta tin, un numero shete. Sí, pero e motivacion awor cu nan ta tin den nan Anto team cu, cu ahora, bon, nan sorry, tambe, nan anto cu. tambe Ta bin pa nan mambe marca e historia no. Ora nan tende cu nan ta bin hunga di un. A nos ta laga duna nan e oportunidad pa marca historia. Bo a comprende? Esey ta e cos. Wak aki, e gai defensa colo cla. Ta e unico colo cla cu tin den Turks en Caicos. E keeper tambe. Hunga sublime. Ah, no, pero e keeper ta un un pastia. E homber aki ta colo cla ariba. Bo comprende? Anto e e gai a defende defensa pey rechts te cu links. Constant e tei pa duna rugdekking pasobra nos a haci tur e tur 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 esfuerzo pa hunga pero fanaticonan mi tin cu gradici e fanaticonan nan tabata top pasobra mi tabata sinta ariba no ta cada biaha e waves ta pasa hendenan ta grita hende ta lanta ora cu bala bay den direccion di e gol di e tegenstander Nan ta forma nan ta forma un zonido cu nan pianan. Juist. Pa duna e muchanan mas, bo sa als twaalfde man. Yes. Anto mi tabata haña esei tabata gewoon grandísimo. Ya nos duna mas mas oyente oportunidad. Ok, ok. Bon? Ok, si. Asina es berdad e fanaticonan sigur sigur a biba ke wega esei sin duda e na canta e gol di Boneiru tremendo e bala bo respet pa Buchi. Buchi a saka e penalti tambe fanaticonan a biba cu Buchi constantemente durante dje wega tambe ora cu Boneiru ta buta tur sorti presion pa yega na e golnan tambe Boneiru fanaticonan a biba cu e ekipo nos seleccion. Nos yamada na liña yamada bo ta den aire. E Randy un bon tardi. Sí, Ibi. Ami ke duna un esi un tiki granito, Randy. For di aña pasá mi ta pidi. Asta, Randy, mi a pone un kopa disponibel pa e wega di futbòl por a kontinuá. Awor Randy mi ta punta no si ku bo no train ba kaba bisa bo rei punta konta. Ta bèrdat ku bo sa ku bo por domina un bala, bo por pasa un bala, pero resistensia. Anto un kos tambe ka duel mi, mi ta komprendé Randy koke ta manera un kos ku tin un kos aki na Boneiru ku asina mes ta bon. Na Sint Maarten ta dikon nan ta nan ta laga buchi hunga? E kos a keda preokupa mi. Bo por komentá dikon? Mi ke pa bo splika dikon. Ibi, Paso. mi ta bai purba na trese DT, Direktor Tékniko Mauricio Si Via den tende, programa, laga pa e splika. motibu no, Buchi ta un hende ku e e e laste man e konosel e bon. I Buchi tin esperensia. E homber aki ta train continuamente. Ba komende manera nan ta papia di Montero. Montero a hinka dos gol, un na Sint Maarten, un aki na Boneiru. E kos aki pasobra Montero konosé nos hunga. La hunga na Boneiru, la hunga e kampeonato kasi kompleto. Laga nos mas serio. Ta un tristesa pa un veld internacional. Awor aki ora bo nos a gana den prome temponan, anto awor aki nos a bin perdi seis pa un. No por! Randy, ami ta keda para riba ku tin un problema i e lokual ku e gai goleador e tambe di Flamingo. Koña mi sa i Randy? Jurek sa impal. Zurey. Zurey no mag tene homber ke riba banki, foral na Sint Maarten. E homber ki mester a sali den prome tempu. Carabon, bo ta pone dos goleador dilanti pa bo tin problema. Ki ora ku un pifia kai, gol a kai. Bagon Madeno, mi hòmber aki, mi no sa, mi a sinti ku e no e no a drenta kontentu. Bon, ya, si e drenta kontentu mester a keda Mi riba ta banki keda hoy. terkiná, Bon. mi ta duna chèns na otro. Bon, danki Ibi. Bon, den parti di Jurek, akinan tambe nos ta mesa wak ku nan por ta otro strategia tambe no, ke men un empate na Sint Maarten nos ta klasifiká, Jurek bo tin e liber akinan pa hunga. Ke tabata den wega yanan òf ke ta riba banki, mi ta haña tòg e parti di konsentrashon mentalmente di e hungador mes mester tabata un tiki mas, e mester tabata mentalmente mihor prepará si. Bo por drenta ni sikiera un bala bo mishi kuné bai tuma un karchi kòrá bin pafó ke mende esei ta nifiká bo no ta bon konsentrá den e wega ei i bo ta drenta haña un karchi kòrá asina no ta e ta na su lugá ta nifiká ku falta algu einan pasobra mirando ke wega a habri fo'i otro kaba na Sint Maarten mi no ta haña ku bo por a drenta pa bo ta den running ke men hunga pa bo ta den e movishon. I i kuida pa bo no haña lekshon i kuida pa bo no haña karchi, pa asina bo por ta ta fit fit pa e wega di ayera. Pero un karchi kòrá a a kous'é, segun e no ta ta na su lugá, pero ya ta rèfrinan ta disidí, nan a dun'é un karchi kòrá, kiko el a hasi, tur hende lo puntra ta kiko e por a hasi, esei ta keda tussen hakia, i a pone ku ayera nos ta tin falta un par di piesa klave, un Anita. Si nos ta comprende ta tin acumulacion di karchi ken por a hunga. Y den e caso aki el a haña su karchi elnan den hugadanan di wega. Bo tabata tin Arton cu tabata lecciona. El a drenta toch cu su leccion pa hunga cu amor y curason pa su ekipo. Por poco el a score gol tambe. Bo ta tin un Saint Paul tambe cu sigur a haci falta den e wega di ayera sigur. Un debilidat ku ami a mira den e selekshon di Boneiru, mi a mira el e djasabra kontra Sint Maarten i ayera tambe bo a bolbe mira el riba riba e banda e banda robes, e parti iskierda di nos selekshon, maña el e hopi debil ku Jervin Coffie riba e liña. Tantu kontra Sint Maarten nan tabata drenta djei. I ayer anochi trobe bo ta mira ku ta ei banda nan ekipo di Turks Caicos tabata ta drenta ku nan atakenan i tur dos tiro liber i e gol di Turks Caicos a drenta djei banda nan. Anto einana no Jervin Coffie ta un tremendo hungador sigur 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 riba e parti ofensivo pasobra ora ke ta bai den atake e tabata bira peligroso. Pero e parti defensivo si Mañele muchu lento, swak. Nan tabata pasa muchu fácil riba e banda di Jervin Coffie. Ke men ta kosnan ku nos tin bai traha riba dje. Manera mi a bisa, nos tin bai kuminsá konsentrá riba hungadornan un tiki di estatura, físikamente fuerte i tambe ku e parti téknika tambe bon pa asina nos por mara un liña di defensa stabil i nan pa futuro sigur pa e próksimo Nation League ku nos tin ku partisipá den dje. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Reni, kon ta ku bo, Eddy? Bon, Eddy. Bo sa, loke mi por bisa ta esaki, mi no a mira e selekshon hunga, ma tende hopi komentario. Ayera kasualmente mi a bèl Erika pa puntra kon e wega ta, anto el a mand'é na sesenta minüt e di ku mi Eric busk'é riba tal i tal kos. Enton mi a laga nan busk'é pa mi, mi a mira e wega. Anto e ora el a bisa mi aña nos ta dos na dos un atras. E gol di Montero tambe mi a mira un tremendo gol. Por sierto, loke mi por bisa ta a base di tur loke nan boso trese dilanti ta hopi great, ta bunita pa nos tene kuenta ku tur e kos ei. Un kos ku mi a gosa ku semper mi a bisa, e eigen werk, e me trabou di bo mes, prepara bo mes. No keda warda dos training, tres training ku ku kens ei. Bai train bo mes. Puntra tur e hungadornan grandi ku nos ta tin na Boneiru ki unda nan kondishon a bini. Ta te koe. Anto mi ta bisa ayera, pa ami, lo come mi reservacion presta despues di halftime di 60 minuut bai ariba ei, mi ta bisa bo, e televishon pa ami a un bunita wega, solamente e pasenan ku a Savaneta trese ku e dilanti ten gana ta ku e pala, mand'é pas'é ofi di di tur e tela e volantenan e bai kai den tereno libre kaminda ku Kaikos ta wèg e bala mesos. Kaikos no tabata un defensa tremendo ami daña. Anto e final touch, cuanto bia nos ta drenta e final touch? Bo ta mira un gato ta scop den tera, bo ta mira un of den yerba, no ta tera, den yerba, y bo ta mira nan un gatonan un ta stroba otro. En bes di tiro riba gol nan ta cos y tin un liber nan no ta pas'e pero ta ansha, ansha pa empata cu cosnan. Dus pa ami loke mi a mira pa prome bia ayer ey, e binti, trinta minuto mi a mira despues di halftime, Mi ta haña ku e selekshon ta tremendo, pero e falta e puntonan ku boso tur a elobará riba dje. Danki, mi ta keda te. Ok, danki Eddy. Manera nos a bisa, ata nos tin, ey, nochi cuando bai oh? Nochi, bo bai wak nan huramentao bai wak nos selekshon a bai. No, mas scucha, bo a wak tur pida pida di Boneiru, pida di Kòrsou na Argentina. Ah, ok. Mi no tin muchu, mi ta komentá, pero mi tin muchu konosementu di strategia. Si nos tin mas yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi Benny, como bai? Bon. Mi ta scuchando bosnan aki. Feliciano bon tardi. Mi ta scuchando bosnan, mi no. Mi ta duna bo un minuut pa bo bisa No, no, mi mester menos mes. Tene ki bo bo ta bo a splica un par di cos masha masha bon mes mi ta haña bo analisis over di e weganan. E problematica di mas grandi pa ami Boneiru no a prepará fo'i despues ku bo ta bisa den ougùstus ku nan a hunga. Nan no a sigui build up. Ki ta pasa tur hende te muri despues pa bo lanta fe soño den dos den tres siman den un luna. Konditsi no, bo no por hañ'é den un luna ni den ni den tres siman. Bo mester tempu pa bo desaroyá esei. Esei ta falta, anto lokual ku ta pasa tambe na Boneiru ki no, mi ta tende diferente papia, un ta tin treinamentu, un ta tin kiko, nan ta kiko ku vèlt, nan etcetera. For di den prinsipio ora ku ne kos aki a kuminsá a inisiá, bo ta kòrda mi a bèl bisa ku Lokual ku Boneiru tin ku hasi awor aki fe de tempu ei e muchanan mester kuminsá prepará, no kome kos vèt, no kome ke bai dietista laga nan duna bo un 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 komo se bisa un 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 dieta hop bon pa pa bo por mantené te na e dos weganan aki. Nan mester a bai train. Bo tin dos Johan Cruijff Court na Boneiru. Bo tin na BSF. Bo mester tin bo tin sporthal. Un ta paso no ta tin e veld ei, bo ta bisa mi no por train. Pasobra rondó di futbòl tin te maka ku tur bo tur bo bo físika, bo spiernan, bo manera di kome, bo manera di platform. Anto Ki ta pasa mi hopi den un adona ei no, mi ta mira nan ta bebe. Ora bo ta bai un bala bo no por laba alcohol den bo curpa ruman. Mi Ja, ta un tende minuut hopi bai. hende, hopi bia, mi ta tende hopi hende ta papia di disiplina, disiplina, nan ta bisa si e muchanan djawo. Hende ki, hende grandi no, nos ta tira nan afó hopi bia, anto nan tin, nan ta un kashi di eksperensia ku por yuda. Pasobra tur e kon modernonan aki ku bo ta pensa, hopi di nan ta daña nos en bes di drecha nos. Danki, danki Rey. Nos ta yega na e parti final. Ah, si, si, ya, ok. Sorry Rey, nos ta yega na e parti final aki den den studio tin un director y ta canta safe. Ora e canta safe ey nos tin cu manta safe pa nos stop pa nos sigui. Asina nos a trece e parti di deporte awe pa bo. Nos tin un yamada mas? No? Ultimo? No? No, no, nos ta laga esei pa mañan. Mañan nos por habri liñanan pa nos sigui comenta riba nos seleccion. Mientras tanto, Argentina a gana Kòrsou shete pa nada den tremendo wega. Den tremendo wega nos tin ku bis'ele kaminda Messi hinka su di shen gol, el hinka tres gol den e anochi. Esaki nos a yega na parti final tambe di nos programa tambe awe y mañan nos ta e bek. Ayo Feliciano. 48, Yam'é, e ta esun ku ta pega e mion pegadó di klenku na Boneiru ta Max Sumter. Mil aña nos kono, el a pega klenku na Kòrsou ayá, el a pega klenku na Boneiru, ke ta pega klenku tur kaminda. Anto e ta pega kantidat di klenku pa bo, pero e ta pega nan ku Calidad. Anto riba caya hasta Erika di Max ta mas dushi cu sucu. Yama Max pa asina ora bo ke pega bo klen cu nan, 700 7248. Esey ta number di Max Sumter mas dushi cu sucu. Bonaire Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Cerca Gami bo mester ta. Paso Gami ta bende bo tirenan luhoso Pa pick-up, pa auto, pa truck, pa heavy equipment, pa tur sort di tayer ku bo tin mester, serka Gami bo ta haña nan. Ta keda situá na Kaya Corona. Su number di telefòn ta 5 20 43 06. Yama Gami pasobra ke tayernan di Gami mira ke tin pista di drag, pista di drift. Mira ke ta Huma ta baila ayer anochi. Ato bo wak e tayer. Nada nada no a gasta na curpa di e tayer. Esey ta Gami su. Si bo sa tira un bagon, sey un bagon. Eso, para ke tu. Omira, Omira snack hombre, para ke tu abri tur dia, fecha tor di mainta, nan tin batido, nan tin pastechi, johnny cake, pan cu salada di galiña, ham and eggs, mira ke juice di lamunchi. Ham and eggs ku webu ku sin webu tur bo ta haña den e pan di ham and eggs. Juice di lamunchi, batido di fruta, juice di parchita tur bo ta haña na Omira. Omira Snack, nan ta number di telefòn ta shete ochenta binti ocho ochenta. Bo ta yama Lu ku Allen ku Lupita, nan tur ei bo ta yama i bestel bo Pedido, Awe nan tin lasaña, filet di boní, bakiyou, chicharon di galiña tur ei na Omira Snack. Den atardi tambe nan sa tin nan bakinan di pasapalo tambe. Tambe bo por yama nan den number pidi bo baki pasapalo ora bo ta sinta wak novela, sinta wak notisia ku kone mane nochinan aki. Sigur sigur pa bo ta bon informa serka Omira ku su Bakinan di snacks pasapalo. Nos tin Fabrica Valentina cu su oferta. Ayera nos a bole pasa banda di Fabrica Valentina pa nos mira kico nan tin pa ofrece nos. Nan tin oferta ca start sali, laga mi sa esaki ta algo nobo no. Nan tin algo nobo aki entrante diesun di april. No, esaki ta un otro un cu nos a haña aki. Con tal nan tin nan blokinan, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho, ku tur nan ku tur prijsnan, servisionan ku nan tin, kabel plat, brocha sinkuenta sentimeter, brocha nan, no tin bay wak aki ke brocha nan ta. Kolom blok, kolom blok di un, kolom blok dos, saku di santu, saku di split. Tur bo ta haña serka Fábrika Balentina. Nan number di telefòn ta 717 8910. Ato nan number di WhatsApp ta 701 58 02. Ta ki bo ta hari nochi? Nochi. Tur klase di sierblòk tambe bo ta haña na Fábrika Balentina. Nan tin na stock pa no por kaba balustrada, kabesia pa pilarnan tur bo ta haña nan. Anto ayera ta nochi bai wak kumpra ko bai ku ne ora el a bai hiba nan bek nan di ku ne no no duna asina. Nochi bo tin ku kwak bo ki bo mester prome konta kuantu bloki bo mester midi kon graina mester ta hasi tur esei. Nan bo a bai kumpra ko pasobra bo tene nan ta barata awor nan sirbi bo bai hiba nan bek nan di ku bo. No, bo no ta haña sean bek, nan ta cambia nan mas tampoco. Bo comprende? Ke meta bo, pasobra prijsnan ta barata caba no nochi. Otro bia, Prijs ta barata. check tur cos. Si, prijs ta barata. Ke men check tur cos prome cu bo bay cumpra, pasobra na Fabrica Valentina nan beynan ta, nan tin tres bey. Nan tin bey di bon, Bay di bunita y bay di barata. Anto si bo mester, si bo no tin transporte, wak un buriku tambe ta bay. Ke men bo por usa un buriku pa carga bo carganan. Ay, esey ta cerca Fabrica Valentina. Esey ta locualnan cu nos a trece pa bo. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tantu pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisá for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempu di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rápido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, práctico pa bo administracion y sin core-core. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete diesshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Siguridat di bo kas, siguridat di bo servisio. Bon por lag'é den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Service. Special Security Service i no lubidá ku nan tin un kontrolekamber tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin diferente parti di Boneiru instalá. T'esei ta Special Security Service. Ku Benito Dirks na kabes, nadan por bai robes. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn. Mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B. Valentina, B di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter! Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Nostrea, Oficina di number Nostrea, Ingrid y Ruth. Bo mesa, Oficina di number Nostrea mas cu claro. Nostrea ora bo yega Boneiru bo no por keda sin dal of purba bo suerte na oficina di number Nostrea. Bo mesa, nan tin dies kantoor di number rond Boneiru. Nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa. Tur esakinan Nostrea ruman. Bo kier gana number? Cumpra bo numbernan na Nostrea. Nan ta warda bo! Mas cu claro! Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market, Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi? Bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan. Masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf, di Orlando Meyer. Bo ta haña nan na 770 88 09, Kaya Tambú 10, Seabirds 5A. Bo mester di kasnan pa hür. Bo mester tambe di kantor pa wòrdu limpiá, dagopvang, kas, apartament. Pasa libremente na Meyers Mathea BV, Schoonmaakbedrijf, serka Orlando Meyer. No lubida di yama nan na 770 88 09. Meyers Mathias BV, Schoonmaakbedrijf. Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra brum brum, ba pidié. Bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar di ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Kada hende su idea di kas ta diferente. Pues, kada hipotek lo mester ta úniko, formá na midí pa abo, fleksibel pa move i pa kambia meskos ku abo. RBC lo bini serka bo pa start bo storia i keda banda di bo pa yuda guia bo den kada paso riba e kaminda. Bishita rbc.com slash caribbean slash homestory i start bo storia awe mes. Follow us on Instagram and Facebook at RBC Caribbean. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente di sushi aki Selibon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe. Outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip òf swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta merdia, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 29 di mart. Den nos edicion awe nos tin un un sesion especial caminda cu nos tin como invitado e polisnan di bario Ku kende nos ta bay kombersá pa asina bos bosnan ku ta skucha, komunidat kompleto, haña mas konosementu kiko ta e trabou, tareanan di polista di bario i kon nan por ta di ayudo pa bo den bario ora ku nan ta patruyá i nan tambe di nan banda kon nan por duna bo asistensia i ayudo pa loke ta preokupashonnan ku ta reina den barionan aki riba nos isla. Mi ta yama nan tur bon tardi, bon bini, mi duna nan kada un oportunidat pa introdusí nan mes segun sekuensia nan ta sinta mi dilanti. Mi ta kuminsá ku mi amigu sinta mi dilanti ku ta. Bon tardi, nochi, danki pa e invitashon. Mi nòmber ta Victoriano Hubert Stasi, nan ta yama mi den pueblo Ibi. Mi tin. Dieseis aña trahando komo polis di bario, foi 2007 ku polis di bario a wòrdu introdusí na Boneiru, e tempu Antias, promé ku nos a bira bes. Mi tabata tin promé den bario Antriol, polis di bario Antriol, despues na 2010 mi a bai traha komo polis di bario den Rincon i aktualmente na promé di febrüari mi a bolbe kuminsá bèk den mi mes bario ku mi a kuminsá kuné ku ta Antriol. Antriol. No, abo ta bon. DJ. Si. Si, ban DJ ta sinta? Bon tardi, Nochi. Tambe ku bo oyentenan, televidentenan. Ami ta Claudette Rafaela. Mi tin tres dinsiar den kuerpo. Mi tambe a bira polis di bario na aña 2015. I kua bario bo ta? Mi ta na awor aki na Tera Kòrá i bisindario, bo ta kue Bèlèm, bo ta kue Bai Sùit. Bai Sùit. Tera Kòrá Bai Sùit, mi sa si ta mas fásil. I banda di dje, bira pa bo. Bon tardi, welkom, danki pa e invitashon. Mi ta polis di bario di Playa, mi nomber ta Ronald Sleper. Mi tin for di 2013 polis di bario. Promé tabata na Tera Kòrá, òf èk promé na Ambuana. Despues Tierra Cora e wor pre en februari di Playa. Playa. Bon tardi nochi, bon tardi Feliciano, bon tardi nos radio oyentenan. Mi nomber ta Edson Frans. Mi ta polis di bario di Rincon y Sabadeco, Trai Montaña. Mi tin, ya, esun mas yong den e polis di barionan. Na, na. Ke ta woki prome februari den prome, prome. No, mi tin dos aña. Dos aña. Trahando caba como polis di bario. Ok, pero awoki bo worde asigna na Correcto. Rincon. Mi tabata na Nikiboko prome, Nikiboko ta cay Nikiboko ta Amboana, Nikiboko Lagoon Hill. Anto awor aki mi a cambia bay Rincon. Rincon. Correcto. Y nos amigo. Nochi, bon dia, bon tardi pa bisa oyentenan. Mi nomber ta Irving Anthony, ya nan ta yama mi Lee. Mi tin ta traha kasi 2012 mi a bira polis di bario. Mi tabata prome den Norte Saliña, despues mi a bai Antriol pa un temporada di kasi seis aña mi ta kere. Awor mi bolbe bai Norte Saliña bek, despues ku nan a shòbel ku e polis di barionan. Mi ta representá Norte Saliña ku omgeving. E bisindario, ku ta Si, Hato, Republiek, Republiek, Buena Vista tambe ta kai boi dje. Buena Vista, Esei, ok. Santa Barbara ke esei. Danki pa e introdukshon. Manera nos a palabrá den promé programa, nos no ta bai puntra spesífikamente kada hende, tur ku ta sinti nan liber yuda otro, komplementá otro na kòmbersashon ku nos kòmbersá mas ameno posibel. Promé ku esei si mi ta kuminsá ku Ibi un ratu, den e organigram di kuerpo polisial unda mi tin ku kon mi tin ku mira polis di bario? Señor Willem, Polis di bario. Nochi, mas fácil. Nochi. Si, mas fácil. Disculpa. Nochi, manera cu polis di bario ta, cu nos tur ta na mesun igual cu otro, nos ta haci e trabou di bario pa asina duna e mas miho servicio na e pueblo di Boneiru. Naturalmente nos tin un hefe, nos tin tres hefe na e parti di Algemene Dienst, BPZ, cu ta. E Servisio General di Polis. Servisio General di Polis. Anto den e tres hefe lei un di nan ta nos ta Enkargá enkargá e ta enkargá spesífikamente ku nos. Ku polis di bario. Polis di bario. Kiko ora e diferensia entre un polis di bario i e polis ku ta traha na e Algemene Dienst? Tin un diferensia? Natural na uniform no, pero. No, korekto. Esun di general ku ta duna servisio bintikuater ora. Ta otro for di nos, nos ta traha hopi bia ora ku tin sierto problemanan, esun di na uniforme ta ta bai hasiele, e tin ku un manera nos ta bisa bemiddel, intermediá na papiamentu, e ta purba di hasiele un bia, dos bia, tres bia, na holandes nos ta bisa meerdere keren, pero. Si tanten e ta bai keda intermediá, anto ora no tin solushon, e ora ei e ta pas'é over pa nos komo polis di bario buska un solushon. I nos ta bai hasiel e ora ei ku e otronan ketenpartnernan nos ta bisa na hulandes. Des por ehèmpel, manera Meita tambe a bisa na otro radio, a problema di kabritu. Kabritu den wijk, oké. Ken no a bai aserká toezichthandhaving? So nan tambe ta traha ku e pida ei. Nan no por hasi tur kos, dus mi a sigui bai na LVV wak ku kon nos por bai hinka un plan pa bai aliviá nos hendenan di Boneiru pa yega na un solushon ku no tin e kabritonan ei mas sea ta kue tin kue nan, nos tin bai segun leinan, leinan hopi antikuá tambe. Dus asina nos ta funshoná. Oké, ke men esei ta hasi bo esnan diferente For di e polis general. Ok. Ronald, fe ki dia, aña nan a institui polis di bario? For di 2007 e prome grupo hasta nan bai Holanda pa siña algu di polis di bario. Dus for di 2007, dus awor mas ku dieseis aña e ta e bista un di prome grupo. Bai polis di bario. Si ke 2007 kaminda Ibi a bota un di e promenan. E tempo pa start ku un polis di bario so, no? No, e tempo nos a start ku kuater polis di bario. Nos a keda funshoná asina te ku 2010 kaminda ku a bin e kambionan ku diferente personal ta por a solisitá pa otro okupashon. E ora ei ami ta e úniko ku a keda den e polis di barionan, sobrá nan tur a bai otro afdeling. Edson, polis di bario, casualmente bo ke bo ta den Rincon, bo bario natal. Correcto. E ta hacié dificil e hecho cu tur hende conoce bo, nan sa cu ta yu di difunto Eddy, yu di mama Petra. Petra. E ta hacié dificil pa bo funciona? No, al contrario, e ta hacié mas facil. Pasobra, un voorbeeld, ya tur hende conoce Mi persona kaba den e bario tambe y ya mi trayectoria kaba como polis y ya mi a trae nan nan mi conoce tur hende e netwerk di mi persona mi ta e ta hopi uitgebreid por bisa Bonaire completo y e confiansa tambe cu cu na Rincon nan tin cu bo tin ora e confiansa asina grandi mes nan ta yama bo anytime anto esey tambe nos ta bin riba dje mas grato ki ora si ki ora no. Ya, despues ku ya i mi kolega Ibi Stasi tambe trae nan nan, anto. Si poesia mester a reformulá mi pregunta, e e ta afektá e hecho ku nan ta bisa te, e ta mucho malanta den bario ku mi ta respet'é? No, no, e ta lanta so ya e e e respet tambe ta di ambos banda, ami mi persona komo polis i ya Lee tambe ta di bario, tambe hopi bia Nan ta den su ora liber tambe nos ta nos ta hasi e trabou ke men por ehempel si por ehempel dia ku Ibi ta tei nan of si Ibi ta liber of ta vakansi nos mes tin ora pa e patruya di Rincon no kore bin. E patruya di playa no kore mete Rincon. Boso mester tuma Nos over. mester silite ei na kas of biaha mester kore bes shie. Den su ora liber e vice versa mi tambe ta hasi hopi. Lin, e e parti di e publico pa cu e polis di bario, e e respet p'e, e facil p'e drenta dun'e contesto, tambe mi rato su celashi ta a desaroya bon. Ya, esey mi ta pensa mas tantu depende di ken bo ta. Ya, ami ya, mi ta polis di bario pa añosnan den nochi salinga cu Antriol, pero e hende cu mi ta of e persona cu mi ta e respet ey. Anto ami ta un mi ta respetá pa mi a respet bek, asina e ta. Ke men ora no tene li, no ta li a yega, no ta ta no den parti negativo, pero dor e respet ku mi a krea, anto mi ta hañ'é bek. Ke men nunka mi a haña mi ku susesonan ku nan ta tira na mi kara òf keseinan, paso ya mi konosé hopi hende, nan konosé mi, nan sa ku mi manera di trata, ke men asina e ta bai. Oke bo di. E e e el bordando riba loke ta bisa ei, ki ta e tipo di problemanan ku barionan ta konosé? No ta bisa spesífiko awoki, general, sosial, ba ba papia wor di kachónan ku ta kana lòs, sosial, ki ki ta e problemanan básiko? Kachónan ku ta kana rònt, kabritunan ku ta kana rònt, problemanan di kas, di famianan ku hopi bia kaminda ku algemene dienst no por yega serka debí ku Nan yudansa den momento ta kòrtiku i nan tin mas kos di hasi, nan ta pas'el e over pa polis di bario. Anto den momento ei, mayoria bia ta e kosnan ku ta dura hopi, ku tin problema, ku tin un orígen ku ku Mas profundo. Mas profundo. Anto esei nos di parti polis di bario ta traha riba djele. Ker desir, eseinan ta e problemanan mas grandi ku tin den barionan ku nos ta tuma pa hasi. Ke men, bosan ta un tiki trahadó sosial tambe? Correcto. Casimente Meito bai tambe den nan bisa direccion. nos. Sí, ke bosan ta dus bosan ta guia tambe e hende ku tin problema. Ban ban ku un ehempel, un un chomber ku ta basta fafelu pasobra kada bia di nobo e ta kai den problema pasobra e ta droga. Anto bosan a bai un biaha, bosan a bai dos biaha, bosan a kombersá, no ta pa koe sera pasobra bosan ke korigié. Un hende asina ei bosan ta gui'é tambe? Nos ta gui'é den forma ku nos ta wak. E parti e otro instancianan por yuda den e caso ey, nos ta acerca nan moda cu mayoria bia e ta boluntario, ke decir bo mester por convence e persona den tal momento, pero esey ta e parti confiansa di polis di bario. Bo ta sinta cu e persona, bo ta combersa cu nel, bo ta bay na cas cerca djele, ya bo ta tope riba caya, bo ta sinta combersa cu nel, bo ta busca moda di convencele cu e mester busca un ayudo. Anto dado momento, dado momento tin ora nos ta guia hasta den auto, nos ta bay cu nel na e instancia concerni, pasobra tin ora nan ta yama nos bisa no, Nos mes no por aserk'el, por preferí tres'el pa nos. Despues den spesialisá den e. Eksaktamente. Es desir, e ora nos ta hasiel den forma ei moda ku e por yuda. Lokual nos ta hasi tambe hopi ta duna lezing na skolnan. Nos ta duna informashon. Mayoria bia nos ta hasi lag'el pa skol mes disidí kiko ta e problema ku nan ta sitá kuné na skol. Na momento cu por ta pestmento, por ta droga na school, menasanan, eseynan, si nan bin cu eseynan dilanti nos ta traha un programa y nos ta bay school e ora bay den e klas of nan dos tres klas ta bin sinta hunto nos ta duna nan informacionnan tocante di esey. Si, dal bay, dal bay. Sobre agrega algo locual cu nan a iba bisa cu nos tambe ta señala y tambe nos ke pa vooral Por ta el a menshoná esun drogadikto, esun ku ta bebe. Un kos chikitu ku ta nos nos por keda kla hopi bia ku nan ta ku na momento ku ora bo bai na e instansia konserní e ta bisa bo e mester bin di su mes wil. Ya, e mes boluntat. Anto e ora ei ami a yega tin kaso asina, mi ta bai serka e hende, e hende a papia un tiki malu ku mi, no, ta polis mester bai afkeken. Anto ora ei e no ta kla p'esei pasobra e instansia tambe bisa bo sino Si un hende ku e pone hinke e ideanan, e no ta bai apseptá. Dus, i nan bo tin, bo ta keda ku e problemanan den e bario, den e bario pasobra motibu di su sea alkoholista ke ta òf drogadito ke ta. Hopi bia famia tambe ta puntra bo kiko por hasi. Enton tambe ta splika nan bai na e instansia konserní, papia ku nan, pero atrobe e mucha hòmber no ke. Anto nos ta keda ku e problemanan ei si. E tarea Edson Lin represivo di polis. Dus opsporingsambtenaar ku e kos malu e ta bira e ta keda eksistí den boso trabou? Bon, outomátikamente e ta keda eksistí, pero hopi bia, mayoria bia nos no ta bai in Spesífiko spesífikamente den dje. Pasobra bo bisa, ya, hopi bia. Bo ta mira e e parti di e e pueblo of e e e personanan e nan ta biba den bario. Bo ta crea un tipo di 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 Confiansa? confiansa cu nan. Anto tin ora e e e por traha den su manera cu no ta bon. Pasobra e persona ta mira bo, por ehempel, bo a yud'é cu un caso, anto of e ta bin conf confia bo cierto cosnan, anto mañana cu djoske, por ehempel, si laga un strafbaar feit, mi ta bisa cu no bo no por cos, pero hoy bia nos ta pas'é over gewoon na e e polisnan di E algemene dienst, si, algemene dienst laga nan take over. Ke men no ta asina ku bo sa, mi ta bisa ora era un pastor ku mi a bai konfesá mi piká ku bo sa tin ku mantené sekreto. Dus mi laga mi bai kont'é, mi a bin konfesá bo sa kos ta molostiá mi pasobra ayera mi a bula den kurá di di Tan Wichi i mi a kohe kos den su den su den su kamer bai kuné, mi a kohe dos renchi bai kuné. Kiko bo ta bisa? Bay pone bek of bo ta pasa mi pa un polis? No, como polis ayna bo mes bo mes tin cu atende cu ne ori. Pero. No, mi polis di bario. Si. Entonces awor e cos ta molestia mi, ma mi tin confiansa, mi ta bisa e cos ta molestia mi, mi no sa como yega cerca tan wika, pero ayera tamba bula den su den su den su cama. Pero automaticamente bo ta bo ta tende persona, anto bo ta spliké tambe kico e e e procedura den bira. Correcto. Ok, esey mi ke mester. Si, ke men di. Anto ori bo ta yama un colega, por ta un colega cu bo ta. Hopi bon kuné ante Uri òf un kolega ègt pa en bes di por yega ya pap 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 ke men ruim op mesora nos ta yega oke papia kuné oke subi den outo aki nos ta bai pa nos bai atendé ke men bo tin diferente moda pa bo atendé ku un Ma komprendé ta dis pa mi oke ke men hende bo ta tambe ta yuda bo ta yuda si yuda bo ta yuda bo ta preso fe dje pero e tin ku sa ke el a komete un hecho kastigabel. Korekto bo mester por splik'é e konsekuensianan. Korekto, si. Bo no por bai tapa nada p'e, pero si e lokual ku bo ku bo koment'é kinanan ta kastigabel pa lei i tin un límite kaminda ku nos por atendé komo polis di bario i tin kaminda ku nos por atendé mi mester pasa bo over pa un otro instansia kaminda nan ta bai atendé ku bo. E mester ta duidelijk p'e tambe. Problemanan relashonal ta hopi grandi na Boneiru. Anto mi papia relashonal mi ta basta amplio. E hòmber ku e muhé, pero tambe tata ku yu, yu ku tio. Si, tin basta na Bonaire. Hasta na richt op na dos aña pasá e meldpunt, huiselijk geweld, kindermishandeling. En tin basta huiselijk geweld na Bonaire. Tin basta, tin basta. Si. I bo san tin di haber kuné tambe hopi? No directamente of nos tin ki ora ta pasa caba e ora si ora ke duna keho of no ke duna keho nos worde yama door di slachtofferhulp pa intermedia cu nan cu e dader y e slachtoffer pa por ta si ora duna aangifte of e dader bini consecuente pa consecuente kico nan haci pa e huiselijk geweld stop. Maar no tur ora nos por stop want ya e ta castigabel pa ley caba. Un kos ku bo san ta haña, mi ta maginá mi tambe kuné, molèster den bario. Mi ta duna por ehèmpel, mi ta pone mi garashi, mi ta bati martiña den dia den, anto atardi mi ta pone e karkas di outo den den hanchi kas ei, no hende por pasa. Ya e parti di molèster ei bo ta hañ'é konstant, bo ta hañ'é, bo ta bo ta haña rookoverlast. Ya manera nochi ta bisa garashinan klandestino keseinan pero ta manera mi koleganan a bisa kaba tin sierto instansianan ku nos ta traha ku nan estrikto anto nos ta bati na nan nan ta yuda nos ke solushoná e problema paso ya polis no por hasi tur kore su so ta mester e eksterno ke interno partnan interno tambe ta ei pa nos traha ku nan. Mi ta kòrda kinan a sita, no mi sa nan sita ei, defuntu Wòti. A yega di hopi problema ku esun di molèster i di karkas di outo etsetera. Pero e gobierno dado e polis ta konstatá pero e mes no por hasi akto pasobra e mester selibon, e mester kran, e mester mi sa ki kos mas. Kon kon e trabou e koperashon ta ku e instansianan ku mester yuda boso na solushon? Wak, kua esei nochi ami ta bisa ya selibon ta un partner esterno ku bo traha hopi bon kuné. Si bo bati na nan porta nan ta yuda. Ya, mi no ta bisa Selibon so kimen mayoria di nos Tur instancia. Tur zeta nan kimen nan nan ta yuda kimen. Bo sa di bon cooperacion. Si, anytime nos bati na nan porta nan ta yuda nan ta ei. Esei ta importante pasobra si no bo trabou ta de proba bia bal. Bo ta reclama anto toch nada ta sosode. E Skol. Muchanan ku no ta bai skol tambe ta kaba usa? Of esei ta e leerplichtambtenaar? E leerplichtambtenaar ta atendé ku nel, anto si e leerplichtambtenaar tin problema ku e ta konfrontá agresividat eseinan, nos komo polis di bario lo duna un man pa esei. So diferente bia tin ora ku bo ta bai atendé ku e yunan i tambe tin ora ferfelu ta ku mi mester bisa aserka tambe tin ora mayornan tambe ta yuda defendé esei. Sí, sí, Exactamente. Anto nos ta leerplichtambtenaar ta yama nos i nos ta duna un man p'esei. Esei esei a bini hopi dilanti awor aki ku nos tin ku bai skol pa bai atendé vooral ku hopi muchanan ku ta Agresief. Bo ta papia di skol primario of sekundario, SGB? No, no, lagere school. Primario, si? Si, den diferente kas nos ta bai, el a bira manera un stado manera konstant ku bo tin ku bai pa bai atendé ku muchanan ku no ta komportá nan mes na skol. Dus, pero hopi bia nos ta bai ora bo mira Bo ta tende den muchanan, primero bo ta sinta ku e mayornan apart. Korekto. Huntu ku e mucha, bo ta bai papia ku e mucha na skol, papia ku e klas kompleto tin ora. Anto nos ta bai tambe duna un lezing, por ehempel si tin un bullying. Ay, e berdad, pèstmentu. Si, ultimo ku ta tin e parti di, nan ta yama e vape. E. Ta ki si ta? E ta pone un sigaria. Electronico. Ah, ok. Si, debe muchanan gusta experimenta. Ok. Sa, muchanan ta di ora nan ta bai ku na e skol anto e por ehempel nos ta e vrouwnan ta konfiská e e vape, nan ta yama nos, nos ta bai nos ta duna un nos ta bai tambe bai buska kiko e vape ta nifiká, anto nos bai duna un lezing, nan splika muchanan kiko e peliger ta etcetera etcetera tras di esei. Dus esei tambe ta un parti di nos ku nos ta guia i yuda formashon tambe pa. Pa e hobennan, parti disiplina tambe. Bo ta ta. Lokual mi kier a bisa ku kaminda Ibi a bisa tambe ku mi a eksperensiá ku un hende ta bisa bo e muchei di sinku aña pero e ta bai skol. Bo ta bai wak kiko ta e problema, papia ku e mama, anto hink'el den e parti di ambtenaar, plichtambtenaar. En e leerplichtambtenaar ta tuma over. Si, nan ta sigui ku nan trabou. I ta sigui kuné. Si. E problema di adulto, dus eigenlijk hoben adulto, ta papia des un tiki despues lagere school cu ta otro tipo di problemanan cu ta presenta, humamento di droga, tene relacion sexual kisas no permiti, tur esey ta boso ta encontra den boso trabou? Durante nos trabou, toevallig Sleper, mi compañe kinanan tin playa, e ta atende cu SGB. Anto mi a bai dos bia ku nele pa bai atendé ultimo ultimo bia ta tin un bringamentu na skol ku nan a pone te hasta riba Facebook Facebook eseinan. Nos a bai atendé ku nan i papia ku e grupo tambe pa splika nan ku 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 e agresividat ei no ta yuda nada etcetera i mi a kere ku el a funshoná un tiki i di mes nos haña informashon di skol tambe na unda despues di skol nan ta topa ku otro. Tambe nos a ponele den nos briefing na warda di parti di polis di bario nos a pone den briefing modo ku tur hende tur hende ku bin e briefing por mirele i ora nan ta riba kaya tur e nan por paga tino riba dje i nan mester raportele. Komo sa orario di trabou ta? Kantor ura so? Bintikuater ora? Warda? Polis ta bintikuater shete sin uniform pero nos orario di trabou ta nos ta traha den dia di ocho pa kuater I nos tin esun atardi, no, atardi di dos or pa dies or i diesdos or pa ocho or. Pa meinta. Atardi. Ke desir, nos ta traha avonddienst di kuater or pa diesdos or. Ok. Pero nos ta subi warda gewoon di dos or di atardi pa dies or di anochi i tin ora dies or. Tambe pa ocho or di anochi. Ok. Pero e ora ei ke men si te ku dies or bo sa ta available di anochi. Dai bo asina di ki. Korekto. Di ki ruweg bisa. Sa p'esei. Pero ora bo sa ta traha warda ke significa ku abo ora abo subi dies pa dos di dos pa dies di nuebe. Mayoria bia e rooster ta wòrdu hinká den otro, modo ku nos por overlap otro. Ok. Ku tin otro un polis di bario n'e momento ei. Ta p'esei mi ora ku nos pidi liber, tin ora e ta bira ferfelu ku no por yende debí ku e momento ei no tin niun polis di bario mas ke desir por mester keda na warda. Ke mester mi mira bo, bo, ok, dal bai. Un, semper bai mester tin minimo un polis di bario riba dienst di momento. Pero ta bosan seis ta kore rondó, asina ei? Un tin extra riba e seis. No, no. Bosan seis ta reemplasa otro. Correcto. Te sirbi ke men den bo ta den bosan seis e rooster ta wordo forma. Na Rincon si ta dor ku. Bosan dos ta biba casualmente? No, ami ami ta traha na Rincon. Anto si ya si mi no ta ei e ora no tin niun polis di bario riba riba warda. E un di playa, si tin kiko ta, e mester. E mester kore bai. E hecho ku Lin ta biba den Rincon. Ya, e hecho ku Lin ta ei, no. No, lokual mi ta menta, e no ta un obligashon. No, no, e no ta un obligashon pensa si es por ta, nos tur sa e por ta bai piska of bai hasi kiko. No ta su obligashon. Gewoon esun ku ta na playa ku ta warda e ora mester take ku. E ta hasié di di resto su kurason. Si, mi a komprende. Pero e ora ei, esun di playa mester take ku. E ta un bon polis. Sí, no? Bo ta un bon polis? Bon mucha homber. Pero tambe nochi ta depende ki Mi cas ta e ta, sinti no? como sa di un hopi alegre bou di otro. Basta puña ta tira pa otro, no? No, no, bo ta want'é li? No. Sí, bo ta bisa. Mi a bisa ta depende ki tipo di caso e ta. So si ta un caso cu por warda te mañan, no tin urgencia, dus E polis bali ta kore bai te Rincon pa bai hasi esei. Tin bia tambe bo tin hopi patruya, anto ora patruya tambe por bai pa yuda duna un man. Si ta un kos ku Edson tin ku atendé despues e por hasi el. Si ta kos di urgensia si semper mester bin òf yama wak di polis e hora ei. Un pregunta ke, prome mi bai riba otro tema. Oke bo. Por ehempel tempo ku mi ta traha polisie bario na Rincon ya ya e ta semper nos ta bisa tras di lomi Dios anto dado momento mi ta un melding. Ki ora? Ora bo ta na playa of? Ora mi ta na Rincon trahando na Rincon. Abo ta trahando tras di lomi Dios. Tras di lomi Dios. Anto ora bo ta na Rincon bo ta bisa e otro ta tras di lomi Dios. Ah ok pa bisa pa bisa unda bo ta para. Juist juist anto dado momento mi ta un melding por ehempel di di meldkamer mi tin un bringamentu por ehempel ku. E mester di urgensia pasobra e polis mester sali for di e playa pa e yega Rincon. Mayoria bia mi mes ta bai tira un bista djaleu pasobra semper mi ta bisa tur mi hendenan ku mi no ta superman. Superman mes a kai for un kabai fayesé. Kier desir mi ta bai wak observ'é djaleu si ta kos ku mi por intermediá mi ta hasi mi best pa mi intermediá pa aliviá e problema pa e no eskalá. Pero si ta asina ku mi ta mira ku e ta forma peliger pa mi mes persona tambe, mi ta yama mèldu bèk bisa nan mi ta tene distansha pero laga un patruya bin mi yuda mi ku esei. M'a komprende. Un pregunta general. 2007 el a wòrdu instituí. Nos ta dieseis aña mas leu, bisa diesinku, no kuenta e bintitres, ku e bintidos nos a sera e diesinku aña. Bo san eksperensia, el a yuda? Sí. El a yuda hopi ku dado momento e patruya uniformá, nos tur a informá, pero polis di bario, e patruya uniformá a haña basta alivio den hopi di e problemanan ku ta tin den bario. Ku nos di bario ta atendé ku esei ku e otro instansianan, moda ku patruya di ku ta kore patruya tin mas tempu pa duna servisio na otro kasonan ku ta pasando. Ok, si mi puntra ku el a yuda tambe mi ke wak ke el a baha sierto susesonan ku antes tabata hopi, nos ta menshoná awor e huiselijk geweld, krimennan chikitu, bula hòrta kos den bario di otro. Dus dor ku tin e wowo di polis e hendenan a bira ménos agresivo, si mi ke men ku yuda. Ami ta kere si pasobra si nos wak bo mes. Ambuana tabata un bario ègt tempu Ambuana kuminsa, un bario hopi ferfeel, kaminda tin hopi delinkuensia nan sa wòrdu tuma lugá i despues nan a juist p'esei nan a kis pone e e nan a habri pòst Ambuana e tempu ei na e gebou. Ku ta buurtcentrum ei? No no esun ora bo drenta Ambuana tin un supermarket awor ku na kinesenan tin un gebou banda di e crèche. Bèrdat si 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 si. Awor ku no ta eksistí mas mirando e kondishon di e lugá. Nan a pidi pa verhuis te ora yega na un solucion pa e gebouw, pero e tempo ey nan a plaats e e polis e post e politie post den Buana, anto ta tin politie bario nan, anto bo mira toch con e. El a mengua diferente. Si, diferente con wou ke bo bisa Ambuana ora nos wak cu e statistiek wak e parti di criminalidad nan cu ta tuma lugar den Ambuana pasobra nos ta traha nos wijkscan tambe. Esey mi ke mester, bo por mira cu cifra. Si, bo por mira wijkscan cu cifra, Ambuana ta bo bisa casi cero. Ok, ke manera el a yuda? Si, el a yuda hopi bon. En grandi den den e parti nan. Esei ta interesante. Ok, den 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 e kuadre tambe bo tin e e e laga mi laga mi pone asina aki, e kosnan ku antes un mucha yòn òf hoben, adolesente ta reklamá ku nan ta hasi mala mucha baldadi pasobra nan falta ku e hasi. No tin recreacion suficiente den e bario. Con ora cu bo stan constata cu esey por ta un dje ocasionnan, tin conexion cu gobierno, cu su su servicio esey aki. E guy ey ta sinta bay pala aki pasobra ter dia di nada, y asina aki no tin un cancha, no tin nada. Con bo stan ta tackle esey? Um, mi por un voorbeeld? Sí, no. trago un voorbeeld. Por ehempel, no, e bario nobo ku nan traha ku ta eh, Nieuw Amsterdam. Mm Zwak bon, e bario wòrdu traha nobo bèrdat, pero no tin niun recreatie. Ja, dan pone pone 50 kas huntu. Pone kas, mi no sa ta lubida nan lubida riba dje, pero no a no a pone niun recreatie pa e pa e bario. Kiko pasa e ora ei? Nos a kuminsá ora e kasnan tur a yenda ku hende, nos a kuminsá hopi hopi last di overlast di jeugd. Ke men di tur dia problema ku muchanan, tur dia tur dia. Dus ke nos hasi ora nos a hasi un enkuesta wak kiko ta e problema den bario. Ora nos a bin saka afó ku no tin rekreatie. Anto ora atrobe ora nos ke nos ta hasi nos a bai papia ku nos skaterparks den kaso kiko ta fundashon. Anto ora a sinta papia ku e direktor, nos a papia ku e personanan ku ta trata, e medewerkersnan tambe i. A yega asina leu mi ta kere ku ta bai bin un un parti rekreatie. Mi sa kon leu esei ta, si no mas, pero No hay toezegging. No hay toezegging ku nan ta bai hasi. Ke men esei no ta den nos man mas, pero nos a konstatá algu, anto nos a pas'é over. Nos ta tende ke esakinan tambe sa oke pa nos sigui kanda pa bin ku rekreatie pa e e bario. Den Rincon tambe nos a mira tampoko no tin No tin recreatie despues di school pa nos hobennan. Ke men di. Na Rincon? Na Rincon. Tampoco. No tin? No tin. Ku tur e veldnan ku nan a pone ku tur yerba ku tur e. Veld tin, pero no tin recreatie. E veld ta e veld ta wòrdu usá solamente pa futbòl, pero recreatie ègt pa nos hobennan pa desaroyá aktividat no tin nèt nèt nada. Ki ki ta e falta ahorita? Un ta fasilidat, ta falta di liderato ahorita. Falta di liderazgo, falta di planifikashon. Anto nos mir'é tambe, nos tin senti barionan tambe ku no ta wòrdu usá. Esei tambe ta un parti sigur ku mester bin bèk pa bo tene bo hobennan aktivo positivamente. Anto pa mañana Dios kere nos tin personanan ku sta disipliná, eduká den bario i formá pa sigui normal ku un mihó Boneiru. Konta ku nos hendenan di tersera edat, hende grandinan, nan den bario, nan ta enkontrá hopi problema? Pa colmo, 60 aña bai ariba. Pa colmo awor aki cu ami a bira esun di Tercora, mi a stap in cerca nan na Caimimina, pero nan a bisa mi ta yenda nan cu ta dement so ta yenda nan, pero nan tin molester si, manera ora cu tin e barco nan ta trece santo, bo ta haña bo cu truck nan ta core duro bai, anto pa tur e santo nan ta bin, so nan ta sinta boe di afdak. Desde e ora ei mi a pone un sheet den nos brieven di meinta, Ora ku tur koleganan, vooral di esnan ku ta kore bintikuater ora ei, tramita bintikuater ora, anto e ora ei ku nan mester tene kuenta ku e wak si nos por haña e hendenan ei pa papia ku nan, splika nan, Tapa e e tapa esei, moe moe santo si. tur eseinan, kual ku nos a hasi hopi aña, anto ora esei tambe a trese na awel awor aki nos mester kumsa but hende, pasobra si ta papia, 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 nos no por keda papia. Dies aña largu No si tra no. no. No mester Pues sinti ora esei ta anti. un lokual ku ami mak meen awor ki komo nobo den Tera Kòrá. Ok. Un otro general tráfiko. Violashon di regla di tráfiko den bario. Tin hende hopi bia kisas aki rato nos amigu mes lo yama tambe ta bisa e nan ta kore duru den bario. Ku ta rese e hende grandi pero vooral mucha ku ta sali pa kaya ta peliger. Pero ya bo por pone drempel tur kaminda ora si nos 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 Boneiru bira Boneiru di drempel pero kon ki tin ku hasi ki kos si. Ya e parti esei ta p'esei nos tin un departamento di trafiko ya abo komo polis ya abo ta e wowo e orea den bario i Bo sa ta haña reklamo ainda e pone asi. Si bo ta haña reklamo bo ta mir'é tambe tin bia pero ta p'esei Nos tin nos ploegnan di Algemene Dienst, ki di BBZ. Bo ta traha, bo ta tin bia bo ta traha un bo ta traha un activiteit bo ster con laga bisa con bo ke un control con un tal ora den tal bario. Bo ta entreg'é con na bo wachcommandant, so cada ploeg tin un wachcommandant, e lo zorg pa haci un control con un par di esei. Esei ta e atencion p'e y e ta wordo opgepakt. A tene un cosa interesante di Edson cu nan a tene un encuesta specifico di recreacion den. Bosan tin otro manera bo bosan haña feedback di e bario kiko ta e problemanan? Prome ku bo kontestá laga nos tende oyente, bosan pens'é. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Dal bai. Bon tardi na bo bon tardi na bo invitadonan. Toevallig mi mainta m'a topa un par di e hendenan di cuerpo, e tremendo cuerpo policial Boneiru tin. Mi ta aprecia nan hoben y dinamico. Tin un na papia tocante di recreacion den bario awor ei. Y. Buurtcenter Rincon, aun ku semper mi ta papia, no tin nada di rekreashon den Rincon. Dus pa e muchanan. En bèrdat na Zuid tin un vèlt einan, pero t'esei ta futbòl. Pero ègt un rekreashon no tin den Rincon. Pero en todo kaso rumannan sigui asina i mi ta apresiá e kuerpo polisial. Tremendo trabou. Danki Yapi. Un un petishon pa tòg nos pasa un ròntji mas pa bisa kada ken kua bario bosan ta. I mi ta den bario di. Ami ta den bario di Antriol i bisindario. Abo ta. Tera Kòrá i bisindario. I bai zuid. Mi ta di Playa, Playa Pariba, Playa Pabou, Kaya Industria, Kaya Holanda. Mi ta Rincon, Rincon ta enserá tras di montaña i Sabadeco, Playa Grandi i bisindario tambe. Bisindario. I Lin ta? Ya, mi tin Norsania, Hato, Republiek, Bonavista. Bonavista. Anto esei mi tin. Santa Barbara tambe. Santa Barbara tambe. Ok. Nos tin oyente liña. Oyente bo ta liña. Nochi, bon tardi na bo invitadonan. Dal bai. Mi ker a hasi un pregunta. Bisa buta. Pasobra no ta ami ta bisa ta nan mes ta bisa. Bisa buta. Korekto. Polis a yega na un kas di un famia. E mama ta pidi pidi ousilio. Paso e yu ta agridí e mama, e tata, rumannan, tur hende. Pa ki motibu? Pa motibu di droga. Mi ke puntra nan tur. Ora ku nan a yega i ku nan a mira e situashon, ku nan a mira ku e mucha ta den e posishon ei, kiko mester hasi? Pasobra aki na Antia tin un lei ku ta kontra di droga. Ok. Laga nos E scucha. pregunta di droga. Mi ke pa ki medida nan ta tuma ku e hende ei pa motibu ku ta no ta kas di un mama so Esei ta tuma lugá. Ta diferente kas ta tuma lugá i asta mi ta bai un tiki mas leu ku ta kuida e drogaditonan aki. Ok, laga nan laga nan Mi ke kontestá. skucha di nan tur ku tin nan duna mi konseho kiko ke mester hasi pasobra e ta bira Alarmante aki na Boneiru. Ok. Masha danki. Danki. Ken ta tuma e handschoen? Ya, mane i ta bisa wak tin diferente tipo di drogadicto. Wak tin drogadictonan cu ta door na uso di droga nan a bira psicotis. Esei por ta ta pasa constant den kak e ta e mester si e ta bira agresivo. Wak cu polis yega na un situacion asina ei. Polis no ta bai tin bia detene e hende pero nos ta bin cune wara pa ayudo, hulpverlening. Anto einan nos ta skakel MAC Ku ta mental health. Si, ta riba y nan ta sigui cu e proceso. Wak, bo a bisa bo ta yega na e cas detene e hende pero si no bo detene e hende ei bo bin warda cune cu resulta cu ta e ta un pashent di MAC e parti di strafrechtelijk ta cay afo. Ora MAC tuma over. Nos komo polis ta hala tras di mes nan ta siguiendo ku e e pashènt òf e meneer. Kebe ta depende e drogadicto su estado, si e ta un hende mentalmente malu, e bosan trabou ta primeramente pa dun'é ayudo, no pa detené, ser'é den prizòn, so no ta yud'é ku nada. Tin oyente? Si, oyente bo ta liña. Alo, bon tardi. Dal bai. Bon tardi, aki ta ku Alci Anthony. Mi tin un par di un pregunta aki. Mi na prome lugar tog mi ta trese dilanti Dios bendiciona boso tur ku e trabou ku boso tin ei. Antobra antes polisnan sa precies den bario ta di kua famia tal hende ta bin tal hende ta bin. Antobra mi ta haña great tog ku Tin cierto di e bene laga nos bisa Ibi, Campin, Edson, Lee, Claudette, nan ta den e posicion cu nan sa precies ta ken ta e hendenan cu ta biba den e bario. Ja. Anto otro cos mas mi tin ta ta cu. Awor mi a tene meneer Lee bisa ku e ta parti di Buena Vista anto ami ta Camino Gurubú anto mi no tende ke men la no bisa Buena Vista ta mas haltu mas haltu ku Gorobi Camino Gurubú anto ke men ami ta un hende mas abou e otro ke men esei mi ta ke trese dilanti bo danki. Así usa e popo. No ta ke men así. No, no. Pero ki Gurubú ta na promé lugá, despues Norsalia, despues Republiek, despues Buena Vista. Omgeving, omgeving. Oyente bo ta lia. Oyente bo ta lia. Boy, papia bo. Hallo. No, la kai afó. Tanten ke ta bin bek, ki ki otro manera bo sa ta usa pa haña feedback? Eigenlijk mi kier a Ok, dal riba bai, lokual ku dal bai. señor Ibi a bisa ta, Ah, berdad, Ibi ta bisa. nos mester sa tòg kiko ta sosediendo. Si un hende yama, stel ku e mama yama bisa tende ki mi tin un yuki, e ta droga, bosan por yuda mi kuné? Ok, nos ta bai, nos ta bai wak, wak e situashon manera ku Edson tambe a bisa. Nos ta komuniká ku MNC wak kiko nan por yuda pasobra ta nan eigenlijk mester ta Ta pasobra ta pashente ta si. Si, anto manera mi a bisa kaba ku nan no ta tuma un hende ku no kier. E mester bin boluntario. Si, boluntario. A menos bo sa pidi un wes un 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 voluntary opname. Si, ora no ta mayor mester pidi. Berdad, mayor mester pidi, si. Nos no por pidiele. Anto esei mi ta jammer. Ku tin bia ku e problema ta sigui tòg pasobra ku nos ta E mama purba. tin duele, Sí. e ke pa pikié bai kuné, mas komo diu, mas komo diu. Oyente bo ta nia? Anda bai. Sí, no. Sí, oyente bo ta nia? Hallo, bon tardi nochi. Dal bai. Sí, aha, mi tin un pregunta, no? Por ehempel, e polisnan di bario ta atendé tambe, por ehempel, un tráfiko, ke bo tin un kaminda ku ta peligroso, anto Si mi por ta yama a acudi na un di nan pa wak un situacion, nan por hiba e palabra mas aya. Por ehempel, un bo tin un bocht y M'a cierto comprende. bocht cu ta hopi peligroso, no? Si M'a si bo comprende. pone un cusi e con nan cu ta wak den spiel of M'a comprende. bo tin si, of pone un luz caminda ta oscur of Bo bo ta duna nan solucion of bo ta sigui puntra nan? No, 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 si ta un pregunta. No, ok, no, m'a comprende bo. Ok, nos ta tende, nos ta bin bek pa bo tambe, mi ta corda bo pregunta. Oyente, bo ta na liña? Bon tardi. Bon tardi. Sí, bon tardi na bo invitadonan. Mi tin un pregunta. Dor ku mi ta, ami ta bai ben klar, mi ta konstatá hopi kos dor ku mi ta move pa kaya hopi. Mi ta Observá i mira hopi kos ku ta pasando ku no ta bon. E men kosnan ku ta for di regla ku mester pone na òrdu. E men di esei ta un responsabilidat di esnan ku tin e outoridat pa hasié. Awor, un biaha mi a observá un situashon, esaki ta un pregunta, Sí, a mi bai. a observá, mi a observá un situashon kaminda ku ta tin Un meneer polis, un juffrouw polis tabata kore den un auto, anto por colmo e juffrouw conoce e meneer ta un meneer ta kore cu auto tambe, pero esaki ta den un bario di Rincon, pero esaki a pasa na playa. Awor di repente e meneer polis, segun mi e lo ta esun cu ta tin e comando e ora ey, anto e otro ta su como asistente, loke sea. Awor e juffrouw ta bisa e meneer polis, e meneer cu ta nos dilanti ay, cu ta coriendo auto e no tin rijbewijs. Awor scucha bon kico ta e pregunta. E juffrouw conoce e meneer bon bon, pasobra e ta biba den bario, den mesun bario. Anto awor mi pregunta ta, dikon e juffrouw ei mes ku ta polis ku ta biba den e bario ai no ta atendé ku e meneer? Dikon e ta manda e makamba, e makamba bai atendé kuné? Pasobra wak, e kos ta ku Duidelijk, bo nos pregunta ta ta duidelijk, bo pregunta ta duidelijk. Mi tin otro hende na Ki, liña. si, nos tin otro hende na liña, si. Ba, oyente bo ta na liña. Alo? Bo ta ei papia bo? Sí, no, reaccionando riba, mi kier a djis haak aan riba e asunto di Di e kaya bòg. peligroso. Dor ku mi ta mira na kaya Maroijn shete, por ehèmpel, mi ta mira ku hopi bia ora òf den e bòg di Edison Harte, bo es ora ku nan ta krusa einan, mi ta mira ku por ta mester un spil ei banda nan. Mi ta komprendé. Mi sa si nan lo por hiba palabra, algo asin, òf nan a wak e situashon, òf mi por ta kos ku mi por yama un e polis di bario, kando konsultá kuné, etcetera. Si, bon. La contesté mesora. Kaya Maruey na Tera Kora, to? Si. Si, Ya, ok. mi tin suficiente Informacion. informacion caba. Nos lo bay traha un plan, entregu'é na Drop, anto rei cu nan por ponele. Pero en general por yama polis di bario si topa un situacion Correcto, indesea pa wak correcto. Si, ta p'esei nos tin pueblo pa nos tende Haña tambe y di duna nan si, correcto. informacion. Oyente bo ta liña. Ok. Ya, papia bo. Goeie Christian. Dal bai. Un pregunta mi tin ku mi gusta hasi na e tipo di instansianan. Awor e tur hendenan ta yende konosé nan tur i nan ta hasiendo un bon trabou sigur por sierto. Loke mi ke tende di nan ta basá ku mi tin hopi eksperensia den barionan. Mi mira nan mes lanta ku mucha, e muchanan tur ta polis awor ku ta hasi un bon trabou ei. Mi ke puntra nan Kon nan ta mira e situashon? Pa nan ta abri paso pa ami e situashon aki na Boneiru ta masha masha alarmante mes. Mi ta haña informashonnan i mi tin kosnan ku mi ta mira ku ta imposibel. Tin hende na kachi perdiendo kabes ku nan yunan, tin hende nan famianan ku tin masha problemanan sosial ku kosnan. Anto e kosnan ta birando alarmante dia pa dia. Anto mi ke tende di bosonan ku boso ta al tanto di esaki i no por spanta niun hende, pero e kos ei ta hopi alarmante, shonnan. Danki. Da. Ok, prome ke esei esun di e polis ku sa ke meneer den su bario no tin rijbewijs, dikon e mes no ta atendé e ta laga otro hende atendé? E rekomendashon ta, e tin derecho, e mester atendé. E por, e por. Ami no sa e caso, dus mi por papia masha. Pero en general. Si ami ta ami, mi mes lo a bis'é mesora. Pero mi sa kico otronan ta pensa eigenlijk. Ya, Pero en por laga e general, bai. pero en general un polis, cualkier polis, Sí, cualkier cumpli polis cu bo ta trabou, Sí, punto. corecto. Y No, no, tampoco no, nos ya sabi no ta yama berdad. nada bay cumpli cu e trabou, cumpli cu e trabou. Ta bo a mira e infraccion, ta bo tin cu cumpli cu ne. Sí, na. Ok, oyente bo ta liña. No, lo bai? Jefrouw y meneer, jefrouw y meneernan, Sí. mi tin mas di cinco aña cu mi ta pidi di Portuguesa, Fruteria Portuguesa te na e T-weg. Mi ta pidi pa pone un drempel, pero mi ta puntra dicon no ta hacié. Pasobra truck, auto, motorcycle, bromfiets, Nan ta kore masha duru. Mi kier a pidi bosonan tur hasi un palabra pa e bario di Tera Kòrá. Pone un drèmpel, pasobra un ora pa otro ta sosodé un desgrasia. Masha danki. Danki. Isa Buga. Ibisa, Ami tabata promé ku mi a bini Ter Kòrá, mi ta na polis di bario di Noord Saliña. Den kasnan di fundashon na Kaya Seminole tambe e nan a tin reklamo ku bròmernan ta kore pa loko, scooter ta bai bin sin lus anochi. Mi a traha mi stuk manda pa dròp te awe. Bo abo Dus, asina. bo ta puntra. Bo por señalá, pero Sí, ta señalá lo se señalá. Gobierno, sí. Tambe mi ku e otro geval, pidi, skibi un un tekst manda pa gobierno pa pidi pa pone mas lus den hato, kaminda ta skur, banda di kas di nochi aki ta bon skur. Sí. Tur eseinan. As Marta aki ta un aña ku a pidi, ke men nos ta hasi nos esfuerso. Pero e parti ku mester kumpli kuné. No ta no ta tum'é. Dus no ta tur kos nos tin palabra p'e. Ok. Nos tin solushon p'e, sorry. Ma komprendé. Oyente bo ta liña. Si, mi ke agregá riba lokual Ibe bisa. Si. Na salida na Kaya Monseñor Nieuwen, bo no por ta mira nada ku ta bin di pariba. Kua banda? Ami ta un Kua hende ku ta banda? kore outo hopi trankil, pero ni dos un broma era bin dal di mi, pasobra mi mester a sali i mi no ta mira nada. Situashon peligroso. Pues mester tin un pil na e final pa bo por wak kiko ta bin di pariba. Sea ta dump truck, mi lo no ta tei mas. Of ta mi ta dal un hende inhustamente? Na komprendé. Danki pa e informashon. Laga mi pone un pregunta general. Kon hende por yega den kontakto ku bosan? E tin ku buska bo ora bo ta den bario, bisa bo, Shon, wara rato mi tin ku bisa bo, òf e por yama un kaminda spesífikamente? Si, ta yama un spesífikamente. E por yama shete un sinku ocho mil. E puntra pa e polis di bario specificamente. E bario specifico. Si, ma durante ora di oficina. Ok. Of er manda un mail. Of bisa e kos manda mail pa e polis, pa mi ta Ronald Sleper at politie dot com. Si, si. Spesifiek pa e politie bario e por manda mail. Pero ora bisa mi ki kada un kada un tin su mes mail? Si, korekto. Abo ta ibistashi at politie dot com? Den den mi kaso ami ta politie bario di Antriol. Ora nan manera Sleper ta resi dilanti bo ta yama ora di ofisina bo ta yama 8000? 715 8000. Si ta kos di emergensia bo ta yama nuebe diesun òf bo ta yama unu unu dos. Anto si ta fuera di ora di ofisina ku bo ke tin kontakto ku mi persona tòg, ami den e kaso aki mi mail ta victoriano punt stasi at politicn dot com. Ok, victoriano punt stasi at politie no victoriano punt stasi At politiecn dot com. Ok. Claudette. Ami ta Clau. E shete dje sinku 8000 ta pa tur. Pa tur. E e nuebe djes un tambe. Emergencia. Anto esun di un djes dos, no? Un djes dos, emergencia. Emergencia, si. Si, ami mi email adres ta claudette punt rafaela at politiecn dot com. Ok. Di mi ta ronald punt sleper at politiecn dot com. Oké, oké. El a bira Edson punt Frans. Sí, korekto. En de nòmber. Komprendé sekuensia kaba. Oh, te komprendé kaba. Edson punt Frans at politie. Wita, wita, wita. Edson, anda komo ei. Edson punt Frans at politiecn dot com. Dot com. Ja, esun di mi ta Irvin punt Anthony at politiecn. Anthony ta nifiká Y patras. I patras. Ah, E. Lange E. Lange E, oké. I, I lange E, oké. Irvin punt Anthony at politiecn punto com. Oké. Dus tur hende a tende ta e nòmber di kada un polis, den e kaso lèter chikito. No bij naam. No, no bij naam, no. Dus bo nòmber komt den Victor punt Statie, Claudette punt Rafaela, Ronald punt Sleper, Edson punt Frans, Irving punt Anthony, anto tur su patras ta at politiecn punt com. Correcto. Correcto. Hombo, hombre den skol ei no tin tempo. Oyente bo ta liga. Ochi. Dal bai. Ah, bon tardi. Ami tin un pregunta no. Isa buta. Pa tur e politie barionan ei no, ken a controla den areanan di mondi awo? Den bario di kiko? Mi di esunai a bisa ku nan ta kontrolá e barionan. Sí. Ken ta kontrolá den e mondinan, e hanchi Ah, mondi. Oké. Bon. Nan ta kontestá. So hendenan ta kore tira shushi den mondi, no? Anto, maske ku bo bai duna reklamo, hendenan keda hasi e koi, no? Mi a komprendé bo. Da, e bon pregunta. Ok. Mi, mi ta trata modo di wak ku mi por kontestá e pregunta. Manera nos a bisa kaba, nos tur tin nos barionan, naturalmente ku bisindario. Mi por papia pa mi mes den momento aki, por ehèmpel, mi ta polis di bario di Antriol, pero, por ehèmpel, Seru Grandi, Mexico, tur eseinan ta e kamindanan ku mi ta kore patruya i mi ta tira bista tambe. I si dado momento mi no por yega einan, mi a kere ku. Nos ta ei pa yuda, pero e suidadano tambe mester yuda nos, pasobra nos sor no por hasiel, nos mester hasiel huntu ku otro. Ke desir, si bo konstatá algu, ya, bo por yama mi libremente ora di trabou, mi numero di telefon ta shete nuebe sinku binti shete shete ocho shete ocho, bo ta yama mi libremente, lokual bo konstatá, nos ta wak kon nos por traha riba djele. Naturalmente, tin hende ta yama pone un altura ku nan mira un outo kore duru, nan mira e outo pasa duru, nan mira koló di e outo. Pero el a keda einanan. Mi no por hasi nada ku esei. Mi mester, por ehèmpel, number di outo. Si bo a sa nòmber di e persona, sali dilanti, ya, ta pa bo pueblo bo ta hasiel, ya. Bo ta hasiel generalmente pa bo yuda. Un ta basha bo ta basha bou riba hende, un ta klik bo ta klik riba un hende, pero bo ta kere, Kumpli bo ta ku kumpli ku bo deber síviko. Deber síviko, Sí. exactamente. Nos oyente, oyente bo ta liña. Bon tardi nochi ta Betty. Dal bai. Mi ta sinta mira sinku polis di bario einanan. East Boneiru a krese. E sinkunan ei lo por para bira manera tres pa kada bario pasobra mi ta kere ku e pober polisnan ei tin hopi trabou. Anto mas ora nan a duna nan email adres ei, shonan no hasi nan manera ta nan ta bai salba e boso bario. Hopi forsa, tur clase di exito y sigui ke bon trabou. Pasobra un bia mas, polis di bario sinku mi a conte, Seis sinku, tanta, un ta con malo. Boneiru cu ta crece. Ok, danki. Danki. Danki Betty. Nos tin oyente mas na liña. Nochi, bon tardi nochi. Dal bai. Nos mi tin un pregunta, no? Na playa ta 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 kua polis di bario ta traha na playa? Pasobra mi tin un problema ki ora mi a sinta na restaurant e motorcycle nan ta kore hasi bochinche ta stroba ambiente daña ambiente ya bo ta haña bon musica ta toka nan ta stroba bo skucha nada ki ta pasando nochi? Nan ta bezig e koe. Mi ta puntra esun di playa mi ta puntra e babo. Si, nos handa nota atencion, nos ta Nochi bisa mester un e. cambio pasobra e koki ta mucho ridiculo pasa un bo un bo un bo un bo tin un Bo bo sinti conversacion cu na tranquilidad, drechi m'a comprende, no m'a mira comprende. niun polis na playa tampoco ke ta pasando bro? M'a comprende bo. Esey ta molester. Si, molester, mi comprende. Ta bon Alan, want mi mes tambe sinta na restaurant of na of mi mes mira nan, despues mi bai seca nan, papia cu nan, bisa nan ey, cual bo haci no por. En despues nan scucha mi en stop. Ma no tur mi papia cu nan ainda, dus. Ya, bosan ta atende cu nan si? Correcto, correcto. Ok, mester. Oyente bo ta liña? Bon tardi. Bon tardi. Aha, mi ta kere a puntra no asuntu di muziek duru. Mi a Ya. yama varios bia p'esei, pero kiko nan ta kontestá, dies or muziek overlast mi por hasi esei. Dus despues di dies or bo por kuminsá haña muziek Ya. overlast. Ya, esei lo ta maginá mi ta un lei, mi sa. Ta lei, si. Lei ta despues di tin ur e Si, muziek korekto, overlast ta si. kuminsá. Tantu decibel, to? Si, tantu decibel, korekto. E si e ta duru, Awel. bo sa por pasa. Señora komprendé? Sí, m'a comprende. Awel mi ke pa nan bin midi e decibel Kua na bario? Kaya Buni. Kua bario? Kaya Buni. Kaya Bunita, Antriol, no? Lisa e, Lisa e, anto ku e otro mucha homber ei tambe. Nan sta bon bon di e situashon. Lisa e, anto otro mucha homber. Kua otro mucha homber? Edson? Edson. Boso, boso, boso dos sa Kaya Buni. Boso a pensa den boso mente. Eddie Christian, nos ta yegando final wante. Eddie Christian a bisa Situacion ta alarmante. En bisa especificamente, pero mi ta magina mi e ke ben riba tereno social, pobresa, etcetera, etcetera. Ya, esei mi por bisa, ta p'esei nos tin, manera mi a bisa, nos a bisa bia caba nos tin diferente partnernan nos a traha kuné, nos tin un acceso awor aki ku ta hasi un tremendo trabou. Mayoria kosnan sosial ku nos tin awor ki problema kuné nos ta akudí na akseso i mi ta kere nan ta hasi nan bèst tambe. Ki men di, ya, no bo ku e mundu tene ku man, ma ta asina e ta. No ta rason, si. Bo sa por hasi loke bo sa por hasi den dje. Si. Shownan, ta tin algu mas pa bisa, Ronald? Si, riba nos Facebook di KPCN nos a haya algu informashon di polis di bario. Nos ta tur menshoná kua bario nos tin. E yama kpcn punt com, Facebook? Si, KPCN. Eh no sorry, at politie CN. At politie CN, ok. Mi kier a desea bosan hopi forsa. Riba Facebook esei. Riba Facebook, si. Hopi forsa, tur kos bon, si tin algo ora ku bosan mester duna mas informashon, nos ta kla pa ta aki. Prome ku mi sera mester duna e korekshon aki. Ayera mi a bisa ku ta polis di bario a drecha kas den playa kinan, no ta polis di bario, ta un miembro di kuerpo di polis, David Lee, dos, dos. Nan a tuma un iniciativa di obra di caridad. Dus mi ta corigi esey, no ta polici bari. Te mañan, cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña Nunca, nunca otro por kita Ami ta siña, abo ta siña Y hunto nos ta cana bay dilanti.